Poilano lam sogo kobro explain video YouTube channel wa norongni bagi ketal explain video tubi paikya paithak jora video nandi Jawaher Novodaya Vidyajyoti Gomati Tripura roknokni rungsrung tongnai rok Madhyamik kujung Madhyamik Amjokmung mar kobang telanggi pas ongkha khoroktham tui phangra riyang telangkha 91.6% bo hinke Madhyamik rinai kujung Madhyamik telangkha khoroknai Rajya Jamatiya 90.2% Joyjit Das 95.6% borok khoroktam hinke topar taibo tongo borok hinke rungsrung tongnai borok bo kaham no mankha mar borokno thangui congratulation likha Minister Sukla Charan Noatia hambai.